Assalamualaikum Bunda, jumpa lagi di Dapur Windy. Di video kali ini saya akan bagikan resep olahan ikan teri yang gurih banget dan bisa untuk stok lauk di rumah. Yuk langsung saja kita buat teri cabai bawang yang bikin ketagihan. Untuk bahannya saya sudah siapkan 2 ons teri nasi kering, 200 gram bawang putih, 200 gram bawang merah, 200 gram cabai merah keriting, dan 25 lembar daun jeruk. Pertama saya akan rendam teri nasinya dengan air panas. Kurang lebih saya rendam selama 5 menit, supaya tidak terlalu asin. Kalau sudah, saring dan pindahkan ke piring yang besar. Tambahkan setengah sendok teh kaldu ayam dan 2 sendok makan tepung beras. Campurkan semuanya sampai terinya terbalut tepung. Setelah itu, goreng teri di minyak panas. Kalau sudah, angkat dan tiriskan. Kemudian iris bawang merah dan bawang putihnya. Tambahkan setengah sendok teh garam, setengah sendok teh kaldu ayam, dan kurang lebih 3 sendok makan tepung beras. Campurkan semuanya sampai terbalut tepung. Kalau sudah, goreng di minyak panas. Kalau warnanya sudah kekuningan, angkat dan tiriskan. Setelah itu, potong kecil-kecil cabai merahnya. Kalau sudah, lanjut iris-iris daun jeruknya. Tambahkan cabai dan daun jeruk dengan setengah sendok teh garam dan setengah sendok teh kaldu ayam. Tambahkan juga 2 sendok makan tepung beras. Campurkan semuanya sampai terbalut tepung.
Kalau sudah, goreng cabai dan daun jeruk di minyak panas. Cabai dan daun jeruk sudah matang, angkat dan tiriskan. Nah, ini sudah matang semuanya, teri, bawang, dan cabenya. Tinggal kita campurkan semuanya. Menu ini cocok untuk teman makan ataupun topping nasi. Jangan lupa subscribe channel Dapur Windy untuk mendapatkan resep masakan terbaru. Sampai jumpa di video berikutnya.